Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Makamaka kuti chipinjo chimene chagwa mdziko muno chichosedwe, kuti Mulungu atichosere. Kuyitana kapena kutiuza kuti tonse tikhale limodzi timpemphe Mulungu kuti achose mavuto wa, kuti tichitire pamodzi, zimakhala ndi ubwino wake. Ubwino wina wake ndiwonena kuti nthawi zambiri timakhala ndi mavuto athu amene timakhala nawo, amene timapempha aliyense paika. Mavuto amene ajawo tikamampempha Mulungu timakhala nono kuti aliyense ali ndi mtima wa maganizidwe ake, kapena chikhulupiriro chimakhala cha mtundu wina, kapena wina chochepa wina chambiri. Yes. Pamene tonse tapezeka tili mu chipinjo chimodzi choti tasowa mvula mdziko muno, ndiye tonse tili pamodzi tikulankhula chilankhulo chopempha kumpempha Mulungu kuti atichosere mavuto amenewa. Ndi chinthu champhamvu kwambiri kuti anthu tonse tigwirizane, anthu tonse tisonkhane, mopanda kuyang'ana mpingo, mopanda kuyang'ana chipani, mopanda kuyang'ana kuti ndani, tonse tikupempha chinthu chimodzi. Ndikuganizira kunena kuti chisomo cha Mulungu chikoza kutigwera ife, chifukwa chona kuti tonse tikupempha chinthu chimodzi. Tonse tikupempha kuti Allah atichosere mavuto athu amene atangwedi, amene atigwera. Ndiye kuyitana kumene kulengeza kumene kwa mtsogoleri kukufunika zona kuti ife tonse tingoyang'ana mavuto amene tili nawo, kuti kwati ni mavuto anthu ndwanyi mudziko muno. Mavuto ake ndi awa, ona kuti mvula yatangwedi yatithawa. Ndiye ndipempho kapena kuti ndikulengeza kofunikira kwambiri kuti tonse tivomere kulengeza kumeneko. The statement ikugwira tukuti mawu aja a Chisilamu tukuti chani imene chikufotokoza. Mawu amene aja akupezeka mu sura 17. Chabwino. Chapter chake nkukhala kuti tikuchokera pa 10 mukafika mpaka na pa 12. Okay. Zina la sura yonse timati sura Nuhu. Chabwino. Ndi zina lake. Chabwino. Mmene momwe ndi mmene mukutuluka mawu akulankhula kwa Mulungu kwa uza wanthu kuti akagwera mavuto ngati amenewo amayeneka kuti azipempha chikhululuko kwa ndani kodi kwa Mulungu. Chabwino. Moti panopo ndikhoza kunena zonena kuti tonse tisanayambe kumpempha Mulungu chimene tikufuna kuti atigwetsere mvula, choyambirira pakufunika kulapa machimo athu. Chabwino. Tikalapa machimo, tikakhala oyera ku machimo, ndi pamene Mulungu sangatani kodi angatichosere mavuto. Chabwino. Kulankhula ku mavesi wa kuyamba ndikunena kuti faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ndinalankhula ina polankhula Nowa matero kuti ndinalankhula ine zonena kuti inuyo tupempha chikulu kwa Mulungu, mukapempha chikulu kwa Mulungu Allah atani kodi akukhululukirani. Chabwino. Ndipo zosati azaka akakukhululukirani yurisili samaa alaikum midrara, akutsitsirani kuchokera kumwamba mvula imene iliyochuluka. Okay. Zikutanthauza kunena kuti polowera pa ife ndikonena kuti tiyambe tapempha chikhululuko kwa Mulungu atikhululukire. Akatikhululukira kenako sopano tizibweresa pempho lathu lompempha Mulungu kuti atigwetsere mvula yochuluka. Kuyankhula kumeneko ndithu kwa Sheikh Ishmael Mtiko. Abusa akambiri nakulandirani kale pa program pano. Sura ukambayi kuli verse iso. Ngati anthu anga ochedwa dzina langa. Taphera ni mphongo mawu amene aja. Zikomo kwambiri. Ndizoona ndi kuti kupemphera nthawi yakuona tsoka kumene president aitana kuti azipembedzo sinasiyana tikhale pamodzi ndikofunika kwambiri. Chabwino. Chifukwa tsokali lagwera tonse. Chabwino. Amene ali kusautsidwa ndi madera amene kuli ng'amba ndi Malawi. Yes. Zili ngati kuti chidze pano mchatonse. Inde. Mchifukwa tonseso tiyenera kuti tipemphere kuti Mulungu atithandize. Chinanso chimene chaonedwa nkuti zilipo zina zimene ngati wanthu tikaona vuto tikhoza kulimbikitsana tilithetsa vuto mwa ife tokha. Chabwino. Koma chachitikachi president achiona mchachikulu njofunika kuti Mulungu atithandize. Titana akuluakulu tiyeni tipemphere pamodzi kuti Mulungu atichite chokoma. Munanena inu za verse imene likukamba kuti anthu anga ochedwa dzina langa iwo akadzichepetsa kwa ine Mulungu, akasiya zoyipa zawo nandipempha ine ndi mtima woona, ine ndidzamvera kuchokera kumwamba ndipo ndidzathandiza pa mavuto awo, idzachiritsa dziko lawo. Utengeranso pa mawu amenewa pamene pakutiyitaniradi kuti tiyeni tipemphere. Popeza kuti zingapo zikhoza kukhala zolakwika, machitidwe athu akhoza kukhala olefuka, koma pamene tayitanira pa Mulungu ndi wokonzeka kutithandizira muchilala ndi mavuto amene tikumana nawo. Funso amene zimene mwayankhula abusa zanitengera ku step ina kuti chifukwa choti pempho limeneli akupempha ndi mtsogoleri wa dziko lino kapena kuuza atsogoleri a mipingo kapena kuti pempha ife tonse Malawi,
kuti tikhala ndi tsiku kuti tibwera pamodzi kuti ngati boma mutibweretsa pamodzi kuti tipemphere kapena what is the arrangement direction imene tikuyeneka kuchita ngati amalawi njotani? zikomo kwambiri. Mbuyomo zimaterodi kuti mapemphero ngati otere anthu amatha kubwera pamodzi chabwino azipembedzo nkudzatsogolera mapemphero aja azichitikira malo amodzi chabwino andi zimene zija ndi kuti zimatenganso ndalama yes kuti zikhoza kutero. Koma mukumbukira inu kuti mtsogoleri wa dziko adanena kuti tili mnthawi yakuti ikonomi yathu sili pabwino, ndiye adayika mameasures ena ndiye anaonena kuti ndalama zimene tili nazo zochepazi tizione kuti zikhoza kugwira ntchito pa zofunika zokhazokha zimene zikhoza kuti samalira ngati dziko. Ya apatu zakhala ngati mbewa zakabulikire kunena kuti inde china chake nchofunika chabwino ichinso nchofunika. yes ndiye iwo anati aha ngakhale kuti tili pa nthawi yokhudzana ndi kuvuta kwa zachuma komabe mapemphero achitike chabwino ndiye machitidwe ake amapemphero nkuti atsogolera azipembedzo apemphere ndi anthu awo m'madera mwawo monga mmene amakhalira kuti sitikwanitsanso kubwera pamodzi malingananso ndi magawo azachuma amene tili nawo motero kuti ali kulimbikitsa atsogoleri osadzipembedzo kuti kumapemphero amene amapemphera nthawi zonse ka apa chisanu apemphere pa chisanu apa chiweru apemphere pa chiweru ndi apa sabatanso apemphere pa sabata koma kuti akhale ndi nthawi yopanga dedicate kwa mulungu kupempherera nkhani ya chilala chimene tili nacho. Ndikutsomboleni I think Apostle Chisale you would agree with me kuti achipenti ambiri akamayamba kumayambiriro achakachi tiziyelekeza January February March umafika m'April amakhala ndi nthawi zijamati kukhazikitsa kaya mutu wa chaka imakhalanso nthawi imene amakhala ndi nthawi yosala kudya amati magawo kusala kudya. Wouldn't that be good? Sizingakhale zabwino kugwiritsa ntchito nthawi ngati imeneyi kuphatikiza mapemphero amene? Sachipenti okha. Oh yeah sure yes Reverend Alexander sakuti sachipenti okha mipingo yonse Mipingo kwa okay nkhani yayikulu ndionena kuti sitingathe popanda mulungu chabwino ndiye nkhani yayikulu imene. yes and zimene achita president izi zikungotsindika pamutu onena kuti we are a nation under God. Okay Masalimo 33 verse 12 kuti lodala ndi fungo kapena dziko limene akopa ni Mulungu wawo. So kukhala ndi mtima woti tiye tipemphere pamene zativuta andi mwina ena sakudziwa kuti zakhudza maboma 19 nditi aliyense Mkhristu zamkhudza Isilamu zamukhudza Muhindu zamukhudza even osapemphera zamukhudza. So ndi nkhani yayikulu and again mvula iyi yatithawa nthawi imene ikufunika kwambiri chapwa mukachera fertilizer uja ndi mchere ndiye china chimene chimakathanzo kuti fertilizer uja asungunuke chimanga chipeze chakudya ndi mvula zimendera limodzi chabwino ndiye nthawi ngati imene iyi kuyambira January February mipingo ikusala kudya na nkhope ya Mulungu. Yes so ndi chinthu chabwino kwambiri and sinkhani yoti alipo Mkhristu angayikane atayikana tidaba kuti because ngakhale tukambapo ena amapempheradi yes tachulapo za nkhani imene nanga simalumikizana kuti branch yakusalima zili bwanji inde mankhula ndi wina kusalima kuti pafupi 4 weeks and ena anaonetsa pa TV chimanga choti chauma. yes so ndi nkhani yoti tonse ngati Khristu komanso kuphatikiza azipembedzo china monga ti ndi shehe yako yes kaya kuliyena ndani nthawi yofulira kwa Mulungu. Sheikh Bismillah, I'll come back to you. Reverend, magamba kuti angakhalenso mipingo ina kumasala. That's interesting. Oh, kwambiri mipingo anthu akupemphera andi nchifukwa chake tu mtsogoleri wa dziko anena kuti mmene mudzipempherera zina yes ichinso nchofunika muchipemphera. Oh, that's powerful. Yeah. That's powerful. Anthu tili ndi magawo osiyanasiyana amene tikupemphera andi kwa amene adatsimikizika mtima kuti amapemphera pali magawo ochuluka amene akuchitika. Mipingo imatha kulowa mu 30 days fasting 40 days fasting enanso anachita kuzikhazika mchaka chonse andi ma schedules awo amene amakhala kuti amapemphera. Okay Koma now these are the petitions yes kuti pamene mupempherera zina okondedwa tapatulani nthawi napempherera izi kuti komanso ndakudulani yes abusa mapemphero kwa wina aliyense amene ndi okhulupirira ali malevel osiyanasiyana. Mwachitsanzo pali pemphero la munthu payekha okay pali pemphero lokhudza banja lake patokhala pemphero lokhudza community zimene community ikumana nazo
patokhala pemphero lokhuza chigawo malinga ndi zimene mukupemphera, koma we cannot run away pa issue yopempherera dziko. Ngati tamangopemphera za kunyumba kwanga osakumbuka za anthu ena ndipo osakumbuka za dziko limene Mulungu andiyika ngati la malanga, ndiye kuti kupemphera kwangaku kuli ndi element yodzikonda. She Ishmael Mtiko mwakhala chete kwa kanthawi tiunikire ziti tikamapemphera. Ifeyo ngati Amalawi dziko lindi lathu, zoyenera kuganizira ngati ifeyo Amalawi pokonda dzikoli, pokhala amati patriotism, kukhala kuti dziko lindi lathu, sense of ownership and sense of belonging, umwini tiunikire ziti. Inetu ndinene kuti choyambirira kulandira pempho limene tafunsidwa ngati ndi a president kuti tayeneka ndithu kuti tipemphere kuti mavuto watani kodi achoke. Yes. Chachiwiri chimene tingathe kuyang'ana chona kuti anthu ife tichulukise kupanga zinthu zabwino. Zina zakenso abusa apani nazona kuti pankhani ya chani, pankhani ya kusala. Komanso kuchulukisa kupanga mwachidule, kuchulukisa kupanga zinthu zabwino zochuluka. Zamphamvu. Ngati ku Chisilamu mwina tipezerako mpata unena kuti lachinayi limene lili mawa limakhala bwino kuzipereka munthu mwawekha mwakufuna kwako nkusala. Pali masiku awiri pa wiki amene amasalidwa mozipereka, osati ngati chikakamizeti kuti munthu atafuna kuti ndikufuna ndisale mozipereka nkukhala lolemba ndacha ndi lachinayi. Ndiye kuti masiku akukhala ngati kuti kulengeza kwa lero kumene kwalengezedwa lero ndi kugundana ndi tsiku limene tayika ngati mapemphero ochuluka upempha mvula ngati lachisanu limene likubwerali. Ndiye kuti anthu ayambe kusala mawa, akasala mawa kukonzekera kuzichepesa kwa Mulungu, kuzinyozesa kwa Mulungu kuti ntchito imene akufuna adzagwire yompempha Mulungu mvula lachisanu izakhale yomveka kwa ndani kodi kwa Mulungu. Ndiye apa nditsindika zona kuti ntchito itikamayipanga ndithu timafunika kuzichepesa. Tauza anthu kuti azichepese, azinyozese, komanso azikomesere kwa Mulungu kuti awakonde asanati kupempha chimene uyo akutani kodi akufuna. Nthawi zambiri mtumiki akafika pabwalo zinachitikako ndithu mzinda wa Medina kumene mtumiki adasamukira. Ndithu kumene kujako kudafika nthawi inake imene mvula idavuta, idasowa. Ndipo itasowa mvula mtumiki adanena zona kuti tatiyeni tikaime pabwalo tikampemphe Mulungu kuti atigwesere chani, atigwesere mvula. Koma choyambirira ndikufunsa ino ndikufusani ino zona kuti mukhale anthu ozichepesa komanso mupemphe chikhululuko kwa Mulungu kuti akhululukeni machimo amene muli nawo, ndi cholinga chona kuti akumveni kulankhula kwanu, akumveni kupempha kwanu. Kuyankhula kumeneko ndithu ndi kwa Sheikh Ishmael Mtiko amene ndi wachiwiri ndithu kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo. Tilinso ndi Apostle Mike Chisale, komanso tili ndi Reverend Alexander Kambiri ndithu nawonso ndithu ndi wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo. Tatiyeni tipume pamene tikupitiriza ndithu. Pamene tikupitiriza ndithu program imeneyi tikuwunikira pempho limene mtsogoleri wa dziko lino wapereka kwa atsogoleri a zipembedzo zosiyanasiyana kuti lachisanu komanso loweruka ndi la Mulungu tikhale ni nthawi ndithu yopempherera dziko lathuli powunikira ndithu ng'amba imene yachitika ndithu m'madera ena kumene ndithu chimanga is very visible kuti ayi nchowuma. Ndiye program ino ndithu tili nawo atumiki amene tikucheza nawo, komanso tili ndi abusa ndithu Alexander Kambiri kuchokera ndithu ku nyumba ya boma amene ndithu ndi wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo, komanso tili ndi Sheikh Ishmael Mtiko amenenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya chipembedzo, komanso tili ndi Apostle Mike Chisale amene nawonso ndithu akutumikira ku mpingo wawo. Ndiye kunali kofunikira kuti tikhale pansi tilimbikitsane wina ndi nzake. Abusa mwina anthu akhoza makhala desperate kuti ayi kakasi kumaona ngati kuti ayi ababa mmene zateremo ndiye kuti tili kakasi, mwalimbikitsa motani? Ndizoonadi kunena kuti chovuta chikagwa khawa simalephera. Yes. Chifukwa chake mtsogoleri wa dziko wazindikira kuti chachitikachi nchofunira Ambuye atithandize. Kumangochi ndinaona pa maripoti ena amene kuti mabanja amene amalima 350,000 ndipo mahectares ake 170,000 mwa mahectares amenewo 34,000 ndi amene akhudzidwa ndi chachikulu kwambiri. Kutanthauza kunena kuti pa ma 34,000 ipo ngati mvula itati yagwa ndi kuti 7,000 hectares ndi imene ikhoza kupulumuka ndi ithandiza wanu.
ndi kwa amene akuziona zinthu zimene zichitikati akuona ndi maso awiri kwina akuona kuti papa ndi kuti mwina dzativuta komabe kwina pali chiyembekezo nchifukwa kupemphera kunkofunika kwambiri kuti mvula ikhoza kubwera ndi ithandizira pena komanso kuti ngati tipemphera mulungu ndi wabwino samayang'ana cha mvula chokhacha akhoza kuti pasaso mayankho ena amasautso ena ameneno anthuwo ali nawo kale kwambiri ndi mulungu wabwino amamva akamva mayankha ndi kutithandiza moti pemphera wandi ofunika kwambiri kuti tipemphere moona mtima kwa mulungu weni kupemphera zeni kuti ambuye atithandize akatithandiza tikhoza mayang'ana ango ya mvula yokhayi koma chauta akhotse kwa makomo enanso amene iwo mwina nali kakasi kuti ndathera pano aona kuti mulungu wasungabe ndi kuti amasamala mbalame akhoza kusamalaso miyoyo ya wanthu. Reverend Alexander Kambiri aposo namva mmafuna mudziyankhira. Kuyankhira kungothirira ndemanga chinthu china chake chimene aliyense okhulupirira ayenera kudziwa nchonena kuti Bible kuti challenge kuti kuli mulungu amene titakumpempha zikativuta amayankha sikuti kukhala ndi program pa national level yopempherera mvula kuti mulungu atipatse tikupanga chanyuwani. Yeremiya 33 verse 3 Deuteronomy 4 verse 29 akutiuza kuti titamfuna mulungu atha kupezeka. Mwina ndilankhule chimene chikulimbikitsa aliyense kuti tisazikayikire mulungu amva mapemphero athu. What would you say munena chani kwa anthu amene akhoza kukhala kuti ali kakasi akuona ngati kuti kwadasipo chanso? Ine ndigwirane ndi mawu alankhula abusa komanso kwa alankhula abusa adatchulapo nkhani ya mbalame kuti amayidyesa mbalame. Kuli bwanji anthu onena kuti titati timpemphe mulungu de kuti tikulankhula kuti ni mawu amene tidaphunzitsidwa pa chipembedzo kuti mukalankhula zakuti mukachita zakuti iniyo mulungu akupasani. Ndi nkhani onena kuti ifeyo anthu asataye mtima chifukwa nthawi inake mtumiki adalankhula kunena kuti mukanakhala kuti inu mmayezamira kwa mulungu kuyezamira chonse bweza kumakudyesani iniyo ngati mmene amayidyesera mbalame. Chifukwa mbalame imachoka kummawa ili ndi njala koma ikamabwera mazulo kuchisa kwake imabwera tani kodi itakhuta. That's too deep. So zakuya kwambiri zimene. Yeah. Ndiye anthu watu sikuti ataye mtima ayi. Ife titati tiyezamire kwa mulungu chenicheni ndithu mulungu atimvera chisoni atigwesera ndithu mvulayo. Zakudyazo ndithu zibwera ndithu mulungu atani kodi atipasa zakudya. Ndiye ineyo pempho langa nona kuti anthu mitima asataye ayi. Chifukwa ndi chiphunzitso chimene adatiphunzitsa titayezamira nkudalira chiphunzitso chimene tidaphunzitsidwacho nkutenga chikhulupiriro tikukhala ndi chikhulupiriro chokwanira ndikuganiza kuti mavuto amene tinawowa sikuti atisowesa mtendere ayi. Share kuti mbalame imachoka kummawa imachoka ili ndi njala imalowera kumadzulo ikamabwera kuchokera kumadzulo kuja imakhala kuti yadya. In other words, he's saying kuti mulungu sangatitaye ndife yake. Abusa so Kambiri anafotokoza kuti ayi mulungu ngwachifundo mulungu ngwachikondi amadyetsa mbalame. It's quite comprehensive. Apostle, you mentioned of a few districts, rather 19 districts, eh? Yeah. 19 districts. Yes. So titakuona kuti ngati dziko ndi malo akulu amene. Yes. Ngati dziko aliyense wakhudzidwa. Chifukwa chache tinene kuti tipemphere mulungu atikomere mtima amachita chifundo ndi anthu akamufuna. Mawu amene timakonda kwapanga koti abusa Kambiri kuti ndipo anthu anga otchedwa ndi dzina langa. Yes. 2 chapter 7 verse ya 14. Yes. Tisanafika pamene verse ya 13 inamene muli nafe limodzi munthu utenga Bible lani anayankhula mawu kunena kuti kukatsekeka kumwamba mvula nilephera kubwera akuchokera pa nkhani ya mvula kuti pachitika ngati pali chitsulo pali mkuwa pamenepa because sometimes heavens imakhala closed pazifukwa zoziwa mulungu kapena kuti anthu alakwa komanso masiku tikukhala Nowa tikulimbana ndi nkhani ya climate change. Yes. We cannot run away from exactly that. Mwina sikuti tachimwa ngati dziko ayi koma kuti zina zikuti panga affect zimene zochitika mdziko koma ngakhale zili choncho tikuchallenjedwa ndi Bible kuti titha kufika pamaso pa mulungu ndi kupemphera. Ndipo tinene kuti m'magulu monse mmene tikusonkhana kuchali chabusa akula mpingo kupatula nthawi nkupemphera dziko pa nkhani iyi ndi chinthu chofunika kwambiri.
kaya ndi mafellowship titha kuchita zimenezo, kaya ndi tokha ati family level kupatula nthawi ndi kupempherera chimenechi monga mtsogoleri wa dziko lino watiunikira ndi chifukwa pamene ndikhulupirira kuti mulungu achitapo kanthu. Mwina ndisanapatsa nzanganso mano tikamapempheranso tipemphe mulungu kuti atitsogolere, because malo ena ake kupeza kuti it's too late kuti adzale chimanga, because timakonda staple food yathu ndi chimanga. Ambiri timakonda chimanga. Yeah, komano pali mbewu zina zimene zimacha msanga kapenanso achina chinangwa achina mbatata zitotithandiza zimenezozo ndi kupanganso bwino ngati pa dziko. Mulungu atitsogolere magawo onse. Tikuunikira kuti tipempherere mvula, tipempherere madera amene kwachitika ng'amba, komanso chisomo ndi chikhululukiro, chifundo kuchokera kwa Mulungu. Kodi abusa akambiri chifundo cha Mulungu chikagwa zotsatira zake zimakhala zotani? Ubwino wa Mulungu ukakhala pakati pa anthu zotsatira zake zimakhala motani mmene tikhale tikupempherera Malawi? Zikomo kwambiri. Munthu kamapemphera umakhala ndi chokhumba. Yes. Ndipo mnthawi ya kusowa mtendeleso umasowa. Nkhawa imachuluka, mantha amakutira moyo. Koma no Mulungu akakuyankha nakupatsa chimene unali kuyembekeza munaso kuposerapo umathuza mtima chichiwa chozama kwambiri. Mtima umathuza mtima umakhala pansi. Yes. Kutasa ndithu ndi mtendere. Ayi koma ndathandizika. Yes. So muchifundo chimene tikuchipempherera nkuti mitima ya Malawi ikhale pansi. Yes. Isamalike. Mukudziwa inu kunena kuti pali zambiri zofuna zitachitika mdziko kuti dziko likhoza kupita kutsogolo. Sizingatheke kuti zichitike zimenezo pamene anthu ali opanda mtendere. Anthu amene ali opanda chakudya, aliso nkhawa zambiri. Nchifukwa chake mtsogoleri wa dziko anati tipemphereni kuti tithandizikenso mbali imeneyi, ndipo pamene tili kukangalika kumenyana ndi nkhondo zina zimene tinazo kale tikhalebe kuti Ambuye watithandiza pa nkhani ya magawo ena ochitikawa. Mukhoza kuona kunena kuti munadzafunsa funso eno lakuti kodi nkhawa sikuchuluka, kodi anthu ataye mtima. Pali zinayi zimene zikukhala zovuta pakadali pano zimene mtsogoleri wa dziko adayankhulapo kuti ali kulimbana nazo kuti zikhale zuti zili mchimake. Pali ma F mchingerezi ma F4. Chabwino. Food, chakudya, fuel, mafuta, fertilizer, mchere wa kumunda, forex, ndalama za kunja. Pa zimene zili mavuto ochikhalire amene akugwedeza mochuluka pakabwera ng'amba. Ndipo pali magawo ena amene ngati amaofesi ndi ena otero mwachilungamo podzipereka ndi kulimbika konse akamachita tiona zingapo zikuyamba kukhazikika moyo wa Malawi kuti patsogolo. Koma izi za nkhani yokhudzana ndi mvula ndidana ngati nenere koposa tonse kukhala pamodzi kuti Ambuye mudatilenga mukutidziwa tithandizeni. Potithandiza iye gawo ili likhale ndi mtendere. Mauto mwayankhula mozama kwambiri ati ndana ngati nenere kwa Mulungu ngati tokha sidikhala kuno. Malizani titsitsika program. Anafunika kuti tipemphere kolimba ndi kuti Ambuye atithandize. Akathandiza pali nyimbo namba 22 imene timayimba nyimbo za Mulungu chali chikwati. Nyimbo za Mulungu. Akathandiza nkhawa. Kola siyaga marija. Namachereza khutu. Namachereza khutu. Mawu amene nkhawaso imachoka. Akathandiza nkhawa imachoka. Cholinga chakupemphera kuti Ambuye atithandize kuti nkhawa zimene zatikutira ngati dziko zikhoza kuchotsedwa ndi thandizo la Mulungu. Simauchabe koma Mulungu akayikapo dzanja kuthandiza dziko lathu. Timaliza mota. Ineyo kumaliza kwake nene zonna kuti tatiyeni tilimbikisane. Mwina ena amene sitinamve kuthega kuchoka pa wireless ma newspaper yanchazi wise tipite nditu mizi mona kuti anthu ena alibe mafoni alibe chani uthenga umene kupite kutali nditu kuti anthu tonse masiku amene watilimbikire nditu kumpempha Mulungu kuti atigwesere mvula chisomo chake chigwe. Ine chimene ngalimbikise nchona kuti tatiyeni uthenga umene msogoleri wathu watiuza kuti tikhale tonse timpemphe Mulungu. Tatiyeni uthenga upite nditu kwa wina aliyense kuti osauka olemera otani aliyense tibwerere kwa Mulungu timpemphe Mulungu atichosere mavuto amene tinaowa. Mashallah. Timalize kumeneko aposa. Zikomo kwambiri. Abusa umene amakamba za ma F4 waja napanga chide kuti F4 yamba ndi food. Chakudya Bible limachitcha mchirikizo. Chichewa chozama. Chikangosowa chakudya kwambira mbanja kudzafika mdziko economy imapenga kuntunda. Inflation ija
chimene chimapanga trigger inflation choyambirira ndi pamene anthu ali hopeless chakudya tichipeza kuti zikomo kwambiri chifukwa cha chilongosoko choterocho. Mawu anga omaliza ngonena kuti Mulungu kumwamba amayembekezera ifeyo tiziyankhula naye. Mulungu kumwamba mbiri yake m'buku lopatulika adayankha anthu mapemphero amadapemphera mkati mwa mavuto komanso malo osiyanasiyana. China tiyeni tipemphere chifukwa pa mbiri paja 2 verse 14 kuti anthu anga akadzichepetsa kukana kupemphera nkudzikuza nkukula mtima. Mulungu amazoti anthu anga awa adzichepetsa pamene tapinda bondo nkupemphera. So no matter kuti zinthu zitokhala bwanji koma tikatenga step yopemphera ngati dziko Mulungu ayankha. Ndimafuna ndipemphe atsogoleri a mipingo kuti choyambirira alandire mawu a mtsogoleri wa dziko akunena kuti tipemphere nalimbikitsa anthu onse pagawo ngati limeneli chifukwa nangasi mipingo ndi watsogolera. Yes. Ife tinakamba za munthu payekha kufalitsa uthenga kuti upitirire koma anthu sangathe kuchita ngati atsogolera akhala chete. Nkhani siyongomva nkukhala chete koma ndi yakumva ndi kuchita kwalimbikitsanso ena kuti tiyeni tipemphereni. Apa amene amapemphera lachisanu atsogolera onse athandizire kupemphera limenelo. Amapemphera loweruka atsogolera athandizire pakhale kanthawi ndithu kopemphera zimene opempheranso pa sabata akhale ndi kanthawi kakuti akhoza kupemphera magawo amene mtsogoleri wa dziko wanena kuti tikhoza kuchita tonse pamodzi. Izi si za munthu mmodzi kapena awiri ndi za tonse ngati Amalawi. No, mawu amati mercy triumphs over judgment. Chifundo chimapambana chiweruzo. Then we needed to lift that judgment. Tathokoza kwambiri abusa kambiri komanso tathokoza shehe kuti ndine limodzi komanso tathokoza umene kwa apostle. Timacheza ndithu ndi atsogoleri amenewo atumiki amenewo amene timalimbikitsana kufotokozerana kuti nkofunikira ndithu kuti tikhale ndi nthawi yopemphera lachisanu loweruka la Mulungu malingana ndi mmene mtsogoleri wa dziko lino watipemphera. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.